Indiba da·ode angchiba ia a·song mikkim rasong man·enga. Changsate nisoenggipa sakantikon angni gisik ka·tong gimikchi rimchaksoa. Na·simang gital mande ong·genchimode angni channel-ko subscribe ka·kuja aro like ka·kuja ong·ode subscribe ka·e, like ka·e aro kantirong dakgipa sikdepbo, jedakode video gital gital upload ka·aniko na·simang notification man·sona gita mo. Dingtangmancha an·chingni mingsingbegipa an·chingni brother Jethi Johnsini gimin nie ra·anggen, an·ching bia mai obosta ong·e janggi tangpachim skang batanggimin sat somairango. Da·o an·ching bini agangipa kattarangko bang·gija nie ra·angna an·ching jedakode nambate ma·sina gita aro na·simang jerangan full video-ko nina sikenchim na·simang Jethi Johnsini channel-ona re·ange nina man·gen, description-o link-ko on·atenga, na·simang full video-ko nina sikenchimode description link-ona re·angenba nina gita man·gen. Na·simang aro jemangan gital mande ong·genchim Jethi Johnsini channel-o na·simang re·ange dakchakbo. Jedakode an·ching A·chikrangba saksa saksa dal·oro siloronggipa aro niksenggipa ong·china mo. Iarangsan da·alni video-de, an·ching bini agangipa kattarangko bang·gija nie ra·angchina. Ripengrang, da·alo anga ia sindikgipa, gori on·gipa, ka·sinrimgipa biapona ia pringni bako maini gimin re·baa na·simang uijaenggen mo. Unigimin da·alde angni ra·baenggipa topic-ara ong·jok ka·saa. Ka·saa, ia ka·saani gimin, ka·saani gimin da·alde anga na·simangna ra·baska ia gitalgipa update-ko. Unigimin na·simang ia video-ko nienmingbana anga ka·tong raken ingipade nibo. Indiba anga ka·tong rakjawa, anga mikchi rakjawa ingipade skip ka·emina kataibo mo. Unigimin ka·saa. Ka·saara maiko ka·saminga mo. Anga na·simangna angni story-ko da·al aganatgen. Unigimin bang·a manderang angni story-ko sing·atenga mo. Indiba anga short-oni aganatgen mo. Short-oni aganataino. Jikma jikse mo. Jikma jikseni gimin. Jikma jikseni ka·sagrikani gimin. Jikma jikse ong·giminara maikemina ka·sagrikna nanga. Jekon aganode, ra·emingbana bia ka·manjok, dongmanjok, kimmanjok mo. Aro jekon aganode be·ensan ong·manjok. Iara maike ka·sana nanga mo. Da·o gita anga buriko 2013-o ra·a. 2013-o ra·emingbana chinga uan ra·aniko dongjok mo, ra·eme dongjok, nokdang dakna, animbana. Uan mama manini noko anga jasa. Jasa ma jagni mo? Jasa. Jasa tarik cha·ako nanga. Uni ja·mano jagnigipade dingtang cha·jok mo, dingtang cha·jok. Indakemingna chinga nok misia nawa ge·sa nibate na. Tulukluk tuna mamang biap chakgipako mo. Indakemingna angni obitegipara ong·jok katani agana. Indakemingna ja·mano ua angni manigipa ha·jongko ra·taia mo, ha·jong jatko. Indakemingna on·tisa noktangni gita chinga neng·nikanirangko man·a, angni jikgipa ming ang baksa. Indakemingna chinga uan jagniko dingtang cha·a. Dingtang cha·ani ja·mano chingna plate kingsa on·a. Indakemingna chi glass ge·sa on·akon. Aro me·dik ge·sa on·a. Unikode karai samdik mo, bijak mesokna on·a. Chanchipbo, plate ge·sao mo, plate ge·sao name cha·e nibo. Indiba ia ka·sa, ne, ka·sa. Chinga buri ka·sagrika mo, bura buri ka·sagrika. Ka·sagrikani a·selo plate ge·sanoba cholia. Ong·a ong·ja ripengrang, name dake chanchibo. Indakemingna plate ge·saniko chinga du·grike cha·a. Uan dike rikemna chinga chakchika nokdang dakpa, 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 ja·mano chibimaniko chinga ro·ong moe cha·a. Ro·ong. Ua rong·krek ine agana mo, rong·krek. Rong·krekko chiningniko an·cheng, chiningo an·cheng baksa dongaba mo. Uko chiniko chaloni ine agana chingade. Turaode, nikna ia da·o, ia songode, Turaode Ginchira ine agana mo, kungode. Indakemingna ia songo, Tikrikilla songode Chaloni jakala mo. Indakemingba ia chaloni chinga chibimaniko moa, an·ching iko chiningo indake chio moemingna bokbaemingna. Uan an·ching indake agangnok chi baksana dokangnok, indakemingna rong·te dongrikanok mo. Indakemingba ia rong·teko bakos-o 500-ni pale cha·bachenga. Ua palengbana 900 man·gipachi chinga bura buri uan samdik ge·sa ra·jok aro indikon ong·ode karai ge·sa dal·ako ra·jok mo. Indakemingba me·dik ra·jok, chamos, bia songgipa chamosko ge·sa aro mi cha·gipa chamosko ge·sa. Indakemingbanade aro ua plate-ko ra·jok, anga sangsao Turachi anga, a·aichi mo, uno a·ai angna steel-ni plate-ko ge·gni on·ata. Indakemingbanade melamine plate-ko ge·sa on·ata, angna mo. Indakemingbana aro melamine bati ge·sa, aro plate ge·sa, glass ge·sa melamine-ni mo. Indakemingna iko on·aton anga changsa angna iko on·aton angade an·tangkode an·tang mikchi rakchajok mo. Mikchi rakchajok, mikchi ga·akjok, indakemingbana an·tangko gipin ma·sana pale galakgipa nikjok mo. Indakemingbana unoni anga uko ra·eming re·bajok. Re·baemingbana dingtang cha·a chinga nokdango. Indakemingna chingade dakpile ka·sa. Burina mo. Burina dakpile ka·sa. Buri bangna dakpile ka·sa. Indakemingbana bajarniko do·chi ra·a ong·ode. Maina do·chikoba chingade bang·e ra·na man·paja, ua miting somoide dakpile kangal mo. Do·chi rongsa ra·gen. Do·chi rongsa ra·jokonode tawao chinga jo·gen ne. Jo·gen. Ua tawa jo·gipako paktangtang dake cha·a chingade. Bura buri. Uni ja·mano dake dakemingna dake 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 chinga dongte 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 dongtede chingna uan buri delivery ong·rika mo. Delivery ong·ani ja·mano Holy Cross-o biko hospital dona. Ja·mano uno sakammingbana case namja buri, delivery case namja. Indakemingna uno uan namjaemingna go dongba chinga 2000 mo. 15,000 baita dongachimna go chotna, chotare chotare, indakemingna 2000 ake go dongbakon chinga. Aro ja·mano re·baemingde uan jadokko song·sapijan oko dongtaijok mo angni buride. Indakemingna uan nonoko da·otai, oko dongrikaniming jadokni ja·mano oko dongrikahajokna, dongrikemingna uan tikrikila man·a. Ianode dakpile buri serious ong·ade ong·a mo, indakoba sibokemingba man·rikaro, indakemingbana ia nonoara, ia nono man·ani ja·manoba, chingade unoba kangal ong·kuenga. Ja·mano nono atchijok, atchiode ekana do·chi, unode sakgittam ong·aha mo, uni gimin do·chi rongsade cholijajok. Do·chi ronggni ra·gen, rongsako nonon pajenggen, rongsako chingade uan hap hap cha·kugen. Indake cha·ba chinga. Ja·mano, indake dakte, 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 angni jojong chonbatgipa, jojong chonbatgipako anga Goalpara Solace Hospital-o dona mo. Solace Hospital-o dona. Ua Solace Hospital-o donmitingo anga 24,000-ni gita bill ong·a. Anga dakpile kangal mande mo, na·song da·o agate anga do·chi rongsako hap hap dake cha·gipa mande mo. Anga baini tangkako ikamgen. Ja·manode mahari man·rang dilgimakon angni isikni maharirang. Indakemingbana aro ichi mondoliniba rata. Uno miting somoide anga Sunday school teacher ka·jokona mo. Indakemingbana bisong on·ata, on·atemingbana soktoja tangka. Indakemingna 10,000-nirangni gita gro ong·rika mo. Ja·mano uko sister gamchaka. Minorita J Sangma mo. Jekon ong·ode ua sister-ni biming. Minorita J Sangma, indakemingna bia chingna gamchaka. Ja·mano ua groko gamna. Ua groko gamna ine minasa anga YouTube-ona re·baa. Mande bang·an angko sing·atenga, YouTube-ona na·a maina, maiko miksonganiona re·baa YouTube-ona ine sing·enga mo. Uni gimin anga agate da·o. Ua gurorangko gamnasa anga YouTube-ona re·baa. Da·ode, angara ia gurorangko sotna man·amo man·kuja na·song chaichinaba dongamo. Ia gurorangko sotna man·ani a·selosa da·alo anga kusi ong·engbana na·simangna ia video-ko tariatenga. Mikchi ga·akeba, kusi ong·ebamo. Ia guroko anga mija mamang, ia mija, da·o October mo, September jao man·gipa tangkako, ia September jao tangka man·gipako anga gamatjok. Angni burini delivery ong·dongo, ro ong·bakba Goalparaomo. Ianike mandeni janggi tanga jokni bang·a. Uni gimin ka·sa. Ka·sara tipja ine manamo. Ka·sara pangnaba tipja ine agana. Uni gimin chingni ka·sara maidake tipja, na·simang chanchinaba dongamo. Da·o nibo angni choli jamitok somoio mamaba namjajokona, mama namja, mani namja, da·o sia sakgnin, mama manin. Dakembana aro noksok songjin gitaba kangal ong·anan mande ra·aniba komia jokonamo, mande ra·aniba komia, chonnika, steka, ka·steka. Uno an·dakpile katna sika. Jikko dego galimna katna sika. Indako maiken, chakchika, anga pil Isolo bi·a. Isolo bi·a. Gitel nang·ko maiko biapon watatjok. Norokon watatjok, ine an·dakpil Isolo bi·a. Ine anga Isolo bi·a. Uno nang·na Nokgipa aganchaka. Nokgipa nang·ni bi·o ma·mo saloba no ine aganjawani. Minggittam ong·a. Yes, no, aro wait. Ong·gen, ong·jawa aro sengku bon·gon amo. Uno anga uni aganchakaniko ma·siaha. Anga Isolo bi·a, ja·mano bi·a anga aganchakaha. Anga ma·sijok. Gitelni angko ino watatanide pap ong·ja. Indiba angni ong·gija chanchianisa pap. Ripengrang, angni chanchia. Maina angko reason gnangsa Nokgipa ia songona watata. Anga chanchia. Unonisa anga struggle ka·na chanchiba. Sala. Janggi tanga gimikan anga kangal ong·gen. Da·o ia songo maidake manderang janggi tangenga. Angaba ia gita daken janggi tanggen. Dake struggle ka·ba anga. Dake struggle ka·ba anga, ripengrang. Unonsa angko YouTube-o nisimba. Da·ode anga tokra songke ganja. Iba da·ode angchiba ia song mikkim rasong man·enga. Tikrikilla Kalaja song tangba angchinamo. Unasa watata angko Jisu Kristo mo. Nokgipa Isol, jekon aganode. Unasa watata angko. Da·osa anga ma·sienga. Mamung saloba nang·ko Nokgipa reason gri watatja. Maikoba patidapanikode man·aba donga angchimo. Uni giminsa angko watata Nokgipa Isol. Anga chanchia, Isol bi·a. Uno anga nikaha. Aro ma·siaha. Maina anga jik ra·chengaoni kusi ong·e janggi tangba ong·ode ia obostarang ma·siachimo. Uni gimin duk chake janggi tangbaha. Duk chake tangbaisa, atan cha·totelpaisa. Gimikkon ma·sibaha. Aro ia songni daka rika, niam riti gimikkon ma·sibahamo. Unonsa anga struggle ka·banaba jotton ka·aha. Kangal. Maina chonnikako man·esa anga struggle ka·bani sokbaha. Ong·jaode anga an·tangni talent-ko ma·siachim. Mo? An·tangni talent-ko ma·siachim angade. Anga skangni hit ong·a, changa be. Hit ong·a.